Gɔaa, gɔaa. So dee lar wec lɔcdä tɛth. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Yɛɛr. So ner yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner kɛ social media kä ner buɔ̱n in la lɛt kɛɛl kä live tin lan ka lɛt ner contribute or my viewers. So lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ mɛn di̱i̱t lɛt kɔn. Cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lan bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ ko̱o̱dɛ kɔr gaŋ ni kɛ gua̱n tɛr. Ɛn cɛ ben walɛ kɛ kɛn agenda da̱ŋ diɔ̱k ti lan bäkɛ kɛ according to my plan. Go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n. Ruac cɛ kɔn bi ŋɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö lan a dee disappoint kɛ ɣöö mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci wä lɔc nɛɛni ti ŋuan bɛc ɛ duni ɣöö la jɛ a ŋa̱c kɛ tëëkɛ nɛy ti tɔt ti bi liŋ ti bi wä kɛn kɛ jɛ. Kɛ nyɔk bä gɔaa lɔŋ kɛ ɣöö ji̱ raan bi kulo jiön a jɛ ni lan a lät yɛn ɛmɛ. So bɛ jɔɔc gɔaa ni wä nɛy ti kul la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ba bɛl ɔ kä ji̱ ram ëë la duɔ̱ɔ̱r bi na ben kä duundɛ at last mi ci wä cuuc. Jɛn kun a ruac ji̱ ni ciaŋ mɛ la nyɛ luaak kiɛɛr a lar ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Bi nɛy ti thi̱n bä ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ kä nhök Kuɔth kɛ jɛ. Ɛn ni welcome yɛn nɛy diɔ̱k ti ben dee lɔcdä tɛth bä message dan bɛ tok kɛ lat. Lɛrä kä da̱ŋ diɔ̱k lɛrä nhiam. Go̱o̱r ɣöö bä ruac ɛ walɛ. Bä kɔn ruac title ɛ la nhiam ɣöö bä kɔn ruac kɛ cieŋ ram mi dɔaar kiɛ characteristic of foolish person. Ram mi dɔaar ɛ la tin la cieŋ kɛ cieŋ ti tëëdi. Inɔ. Ruac rɛwdɛ. Ɛn tëëkɛ ruac mi bä lar nuɔɔrä. Kɛ ta̱a̱n la riɛk. Kɛ ɣöö cikɛ culture kɛnɛ päl kɛ ŋi̱i̱cni ka̱a̱cni. So go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n mɛn kula disadvantage in täämɛ mɛn jɛ kɔn. So tha̱a̱n kɛ ɣöö ca culture ca päl kɛ ŋi̱i̱cni ka̱a̱cni kä ŋi̱i̱cni ka̱a̱cni tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋi̱i̱cni tin tith. So bä ruac thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ message mi bä wä kä gaat la gaat Gaa-jaak tin te kä Africa, especially kä South Sudan kɛnɛ Ethiopia kɛnɛ ti kɔn tin te kä Western world, tin te kä Australia, te kä America kärɛw, South kɛnɛ North, tin te kä Europe kɛnɛ nɛy tin kɔn tin te kä Canada. Inɔ tëëkɛ riɛt mi bä larkɛ kɛ kui̱ riɛk mɛn te kä Udiɛɛr kɛnɛ cuɔ̱th mɛn ca cuɔ̱th Makɔt. So bä ruac thi̱n kɛ good agenda ni. Dee lar ɣän ci lɔcdä tɛth ala ram mi dɔaar ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö jɛn la first agenda ram mi dɔaar. So ca ŋic kɛ bi in te puɔ̱nydɛ at that time. Dɔaar mëë dan la jäl kɛ bi in jiäk bɛ jal kɛ bi lɔth bɛ jal kɛ bi mi lɛt ala ɣöö cɛ rɛɛt ji̱ nath kä public. But at that time ci dɔaar cikɛ lak ben i̱ kɛn a ŋa̱c. So ci dɔaar cɛ ŋa̱c in ɣöö bi mi rɛɛt i̱ ran dee jal kɛ ben na ma kan ya bä rɔ moc bi mi gɔaa mi wee kä public. But ti ti kɛ character ti ci rɔ gɛr la tin kulɛ te internal i̱ ben zoc ca puɔ̱ny raar ca kum ca ŋi̱i̱c kɛ lɛnh bieyni. I̱ lar ki lɛny gat kek ɛ dɔmɔl. I̱ dee ci raan dee ŋi̱eec bä ni kɛ PhD duni ɛ kap ŋɔaani ɣac ŋɔaani kɛ jɔk ti jiɛk cɛ dee päl köö muul. So cɛ ram dɔar. Ram dɔar dee puɔ̱ny dee moc bieyni gɔw. Dee bieyni kɛ lak kä dee kɛ kɔc. But ci dɔɔr cɛ dee min jiɛɛn kä tin lät cɛ dee min kɛɛni ci tin dee ŋuɔt dɔar ŋi̱th kädɛ. Kɛ ɣöö natural. So ti ti kɛ characters tiŋni ti la jɔc kä ram mi dɔar. La ram mi dɔar ram mi la̱a̱t kɛ ni jɛ ɛnɛ diaal bɛ na lät kä kɛ lat mi thim bɛ jek thi̱n. So ram mɔ dɔar. Ɛ cäŋ kɛn cie muɔɔr mi lɛt kɛn ila la ya jiök ɛ ŋak bɛ luäk kɛ nɛmɛ bi ɣöö luäk bɛ luäk kɛ nɛmɛ bi ɣöö luäk ku nyiŋ wä tin di ku lat ku lɛ jiɛɛk ku lɛ lat ni nyiŋ nath. Ɛ ji̱n dɔar. The same to mi wä kɔn kä publicly. Ɛ la ram mi la̱a̱t kɛ mi kua use. Lat kɛ la lɛn mi jɔc la̱a̱t jɛ without burden thil mi ba kamɛ. Ki kua la̱a̱t kɛ mi thil benefit kä jɛ. So dɔar. Mɛn dɔ̱diɛn ram mi lat kɛ rik kɛ tetdɛ kɛn ciötdɛ la ba jiök kɛ riɛk wa lat. Duŋni ɣöö ji̱n bi te thi̱n ɔ yɔ ji̱n bi wä te ciötdɛ kä ɣöö lat kɛ riɛk ɛmɔ. Ki ji̱n wer wä län riɛk ɛ dɔar. Kɛ ɣöö cɛŋ kɛl riɛk bɛ guur la ba ram lät riɛk ba gɔ̱r. Ba nɛy tëë kɔn ɛ kui̱ lɛ jiök gui̱i̱r rɔ tɔ̱w ba ŋa̱cni puɔ̱nydɛ ram mëë wee lat. Cäŋ latdɛ jɛ mëëdan jiök ni ɛ tet ba jiök kä ŋu nhɔk kiɛ i̱ jiök ji̱ kä nɛy tɔ dee kɛ cu wee kɛn dee kɛn duŋdiɛn wä lat. So mɛn kua̱c lat character da̱r, characteristic ni ki cieŋ da̱ŋ da̱r a wä tëë kui̱ dɔr kɛ. Ɣöö dee kɔn guic kɔn wä rɛn ɣöö kɔn. Especially ni te kä ŋa̱t tin kulɛ say kɛ ji̱ tɛr cir kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö kɛn character da̱r a wä tin characteristic ni ki cieŋ da̱ŋ rɛw ti kaakɛ. La̱a̱t kɛ kɛ ɛ wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit. Jiökɛ wiaa latdɛ kumɛdä juɔcɛ nɛ ku raar. Inɔ. Kä thöm bä ben kam yɛ thilɛ kuäär thuɔɔk kä mɛ ɣɛ. Näk ɛ gaat tin jundɛ ni baaŋ gua̱a̱m thil mɛy li̱w tha̱a̱ŋ nath i̱ ba yɛ moc mɛy kä thilɛ mɛy mi kämɛ kɛ. So nɛy tɔ̱ ti li̱w kui̱ Salva Kiir Mayardit wa na displace nɛy ti ro̱o̱liɛn ti nyuur kä dho̱rikiɛn ku ciɛ mɔ lɛ displace. So the same jɔɔc ɛ teny ɛn ɣöö ti character ɛmɛ kä ɣöö lɛni. Ɛ nyɔk jiök ɛ gaat kɔn ɛn ɣöö raan la tha̱a̱ny bɛ raan jiök ci lɛ la minister. Duundɛ ɣöö a i̱ ɣöö thil dhɔru a i̱ ɣöö kɛ nuɔɔrä. Cɛ la a i̱ ɣöö kä ɣöö go̱o̱r ni party a i̱ ɣöö yiëëth ɛ jɛ kɛ nuɔɔrä gaat kɛnɛ mɛn. Bɛ jiök tha̱a̱ny ni ɛ gaat wa näk kɛn mɛn. So tha̱a̱ny ni cɛ rɛ mɔ ruun köömi wä luk ben ba ben kɛm ni jɛn puɔ̱ny ram mëëdan i̱ tha̱a̱ny kɛ gaat nuɔɔrä tha̱a̱ny liaatdan ɔn tämɛ nɛy tɔ̱ kɛ dɔaar. Kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö cieŋ kɛl wä luk ben bi luk bɛ wä jiɛɛn kä ram mi kui̱ lɛ plan ɛn wä ba na näk bɛ wä kä ram mi kui̱ put into practice kä tëëk kɛ signature. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱r te kumɛ kɛn diaal tin ca kuany ala minister, cikɛ minister kɛ military officers. Ti tëë la ji̱ köör ti kun a confront ti wä kä front line through their influence and other things. Inɔ. Diɛw jɛ canɛ Lo̱l Gatkuɔth canɛ nɛn. Mëë dɔl a tök mëë jɔɔc jɛ ca wut diɛɛr käp ca thur la ci rɛɛt kɛ tök dɔl a tök kä thuɔk. Ci lɔcdɛ dhil tɛth la thuɔk ci AI dee tök dɔl bä. Cäŋ guic na mi ŋɛc jɛ ca rɛy gaa jak ca däk ca ji̱k diaal thuk a näk. Kɛ ɣöö jɛn a go̱o̱r. So ram mi ɛn nɔmɔ a dɔar kɛ ɣöö kua use kä thilɛ mi bɛ jek kä parliament mi thuɔk. Simple kua use ni jɛ la tool. Lath kɛ tha̱a̱ny ni cɛ ri ti kɛn lat ba lath wi̱i̱dɛ bɛ kɛ tha̱a̱ny run tɔ̱tɔ̱ bi kɛn wä käp kɛ ɣöö at last bɛ wä te luk ɛn ɛmɛ. Mi puɔ̱ny li̱w yɛ lany lith bi gatdɛ bɛ wä a responsible kɛ tin i̱ gua̱n kɛ lat kɛ ɣöö ba jiök kɛ kä di duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ go̱r di guur mëëdan mëë na kɔk jɛ ni näk ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ro̱l Gaa-jaak. Mi wä Gaa-jaak wä lo̱k ca bo̱ nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä ni kɔ̱kiɛn. Inɔ a jiɛn kuɔl a gɔaa ko community a foundation of everybody ko ɛn raan tëëk community mi jiɛn thi̱n ti kɛ country la land. Inɔnɔ bi kulɛ jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn la raan ram mi beth with nowhere da a kuoth. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw jiɛn a gua̱a̱th mi jiɛn thi̱n origin country tëë thi̱n. Kui̱c nɛ kɔn ti jɛ köö tekɛ character dɔ̱rkɛ kɛ dɔaar. Inɔ duundɛ ɣöö kɛ dɔaar lak bieynikiɛn kɛ dɔaar ti koor bieynikiɛn kɛ dɔaar ti ŋäc duɔ̱ɔ̱p ɛn dee raan kuɛn jek kɛ jɛ. Gua̱a̱k kuan ɛn ci jek ɛn ɣöö gua̱a̱m bä kuɛn jek ɛ bi cu duŋ thi̱n ci ŋäc ɛn ɣöö kuɛn mi jiääk mi jiääk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ɔ̱p bɛ a yar run kiɛ kuɛn mi gɔaa bi pek ɣöö kuɛn jek cɛ thuɔ̱k bi cu jɛl jɛ la jɛn duɔ̱ɔ̱p mi jɛɛl. Kɛ ɣöö ji̱n other direct you have no flexibility la thil i̱ ŋi̱eth mi cɛr kɛ ti ŋuan kɛ dup ti ŋuan ti dee duɔ̱ɔ̱r car ɛn ɣöö kɛn nɛmɛ mi tëë ni dee ŋo̱o̱ tëëdi thi̱n. Mi rit rɔɔdɛ. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ cieŋ ram dɔ̱r. Gua̱a̱mɛ bi kɔn ben kä nuɔɔrä. Ala yɛ nuɔɔrä. Ala mɛn la very important thing. Ɛ pɛl culture kä. Pɛl culture kɛ one key mi näk kɔn. Ɛn tɛɛ. Kä culture pal jɛ di. Pal jɛ kɛ ŋi̱i̱cni ka̱a̱cni. Inɔnɔ. Ala mi guic yɛn Israel bumɛ. Min guic kä social media mi cɛ jɔɔc in ɣöö cɛ te mi cikɛ rum kɛ na yiëëth kɛ kɛ ji̱ Palestine la yiëëth kɛ ni run. So la kɛn wi̱i̱ a nööŋ ni Bible bi kɛn tëë diaal ɛ a kuɛn Bible bi kɛn kɛ kuɛn, especially kä Old Testament. Ala Old Testament in daan kɛ liw ruac kɛ Israel culture. La lat ni culture in kɛn ji̱ Israel bi kɛn lar ni mëëdan bi kɛn göök kuɛn mɛ ko̱r tëë kɛn tɛr ni kɛ bendiɛn kä Egypt mɛ mëë cikɛ ben kä ŋa̱t mɛ mëë cikɛ ben kä Israel jɛ kɛn lɛn di. Inɔ nɔmɔ bɛ kulɛ strengthen kɛ ku kɛn practice. Bi ko̱r in cikɛ dee göl bi kɛn kulɛ luaŋ kä wec mi tɔt mi ca göl piny wi̱i̱ ji̱ tɛr ti ŋuan. Ɛ ca rom. Inɔ kɛ kui̱ wä thok yiër Lebanon thi̱n. So nɔmɔ kɛ liw jɔɔcɛ yo̱o̱ kɛn kɛn culture in kɛn kɛn a päl. But kɔn ci kɔn culture an ben päl. Kä thilɛ kɔn culture mi gɔaa mi canɛ choose mi ban wäk jɛ mi bi kɔn luäk. Päl kɔn culture an dɛɛr cɛ lɛ la thilɛ kɔn culture. Ca tuɔɔk mëëdan kä mëë kun a influence along Christianity cɛ mɛn la lat kɛ yɛ. Bi na wee yi i̱ nɛy ti ruac tɔ̱ kɛ cɛytan kä lat kɛn thuɔ̱k. Ala ideology ji̱n bi ŋi̱eec dɔ̱k go̱o̱r ni yio̱w kɛ jɛ a ŋi̱eec kɛ ɣöö bä yio̱w kɛ jek. But kui̱ jɛ tëëkɛ mi ko̱o̱k ŋi̱eec jɛ ji̱ raan. Bɛ te nɛy ti bi ɣöö implement. Implementation nɔmɔ a failure mi cɛ wä te mi la disadvantage thi̱n run. So ji̱n kun a fail ji̱ ram min kui̱ ɣɔn ɛn ɣöö ŋi̱i̱c ji̱ na kɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kual guic bɛ. Tëë nɛy ti ruac bi raan ben bɛ lar mɛn kual a wa Christian i̱ kɛn pen ŋa̱t mɔ. I̱ kɛn jak Nuɛr ja fail. Ku kɛn Nuɛr ja fail di. Let me tell you why we fail from Christianity. So mɛn fail kɛ na kä Christianity, Christianity cɛ na ŋiɛc kɛ tuɔɔk jɛ ni kɛ ɣöö buɔl raan ci ciaŋ kɛ bul. Kɛ ɣöö buɔl ja̱a̱n ti kɔn kɛ nyiŋ göök ni cɛytɛn. Cua bul pälä ca ciaŋ buɔl ca pär ɣöö nuɔɔrä. Kua pay luɔc thi̱n te nɛy tin tɔt tin gaat tin ci mɛk ɛn ɣöö bi culture lat kɛ ɣöö jek kɛn yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ. Based on maktab culture kɛ. Kɛn kui̱ rɔm thi̱n ɣöö kua ila guic kä social media la nuɔɔrä a ciaŋ ni but ca päl kɛ Christianity. Raan gaak kä yɛn Christian mi ka̱n kɔn la̱t nɔmɔ luaak Kuɔth mëë bä luaak Kuɔth. Ca tik ca nɛn ŋuädu. Wa mi ca tik nɛn ŋuädu, ɛ ji̱n cɛytan bi tiɛk bikɛ luny ci na duɔth baaŋ ci ŋuakiɛn duɔth baaŋ. Kɛ ca ruac yɛ lat kɛ ca liŋ ɛ kɛn ɛ ti jiök na. Inɔnɔ. Kä mi ji̱n bi guamɛ kä Western world, especially yɛn ku wänä kä Israel di kɛ jek wä kɛ luaak Kuɔth ti ŋuakiɛn kɛ daapni kä daap ɛ tik. Kɛ ɣöö tik thilɛ mi te thi̱n mi kɛn lɛl ɛ la ɛ tik Kuɔth ɛnɛmɛ. Thilɛ mi te thi̱n simple rop ni bi lath ni ɛ la motivation ŋuädu wä na kɛ daapni rɛy luaak Kuɔth. Inɔ. Kä cik ca pɛn pal ɛ ji̱ Israel tin ku historical, tin ku religion Christianity la originate kä kɛ. Ki kulɛ tuɔɔkɛ. Ca na ben ŋiɛc kɛ ɣöö kɔn la Bible jɛn ɛ na ci nyieeny kɛ na cu nyieeny kɛ raan. Inɔ mi wä raan lɛt kä mi jiɛɛk pälikä ni kä bärɔw. Kɛ ɣöö run ba na wä luk nhial ba wä lath maac bi wä kɛn. So nɔmɔ kɛl mi ci youth diaal cɛ kɛ nöŋ failure ti koc ca ŋi̱i̱c kä kɛ gua̱a̱p bɛɛr ci youth ci ka ji̱ malä. Inɔ ɛ cäŋ ca mi jiɛɛk la̱t kudu. Kä ci ŋi̱i̱c ɛn ŋi̱i̱c ji̱ kɛ jɛ ci liŋ ci bi nhɔk ɛn ɣöö däk kɛ ŋuɔ̱t tin ca ŋi̱i̱ci ci bi go̱r nyieeny kɛ raan. Kɛ ɣöö lueek Baibol tin ca la̱th ŋi̱th kä do̱ cu nyieeny kɛ raan. Kä nyieeny ji̱ Israel nyieeny kɛ na. Canɛ ben te dɛɛr ɛ wanɛ ci kɔn ji̱ Israel gɔaa kɛ ɣöö ji̱ Israel nyieeny kɛ na ku kɛ defend. Kä ci kɔl a loc kä ciaŋ Nuäär mëë ku Nuäär rɔ defend la mi ci duɔɔr tuɔɔk bi kɛn mal loc immediately. Ci kɔn cuɔ̱ŋ dɛɛr ci kɔn ji̱ Israel gɔaa kɛ i̱ kɔn luaŋ in defend kä ci kɔn Nuäär i̱ gɔaa kɛ i̱ kɔn culture an päl i̱ na ci duɔɔr ca loc mi ca na mak. So nɔmɔ kɛl mi la disadvantages kä sovereignty kiɛ kä protection duŋ community kä. Ca community cɛ yuth thil nɛy ti gaŋ kɛ ɣöö nɛy la community a gaŋ kɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni kɛn la kɔn nɛnɛ kɛ guam duŋdiɛn wi̱i̱nɛ kɛ mer pal kɛ bi raan pal bi mer kɛ pek ni ji̱i̱t ni thɔ̱ŋ pal la kac kä lät a dueer. Ɛn a ce̱tkɛ dueer dhom ci kɛn dee mi pal mɛ dɔŋ kɛ ŋäc kɛn ɛ lät kɛn ɛ jɛn ku kɛn lɛ jɛɛl. Wi̱i̱ ɔ ɛn ɣöö ba mɛn dhom ba mɛn go̱r ba nyiɛn a ruet kä ca bi kuɛn. So jɛn jɛɛl kɛn ŋa̱t ɛ balaŋ ɛn daan. So köön ɔ päl kɛn dhom mɛn ci kɛn ɔ päl. Ɛ kuël kä ɣöö dee raan ɔ kual kɛ wäär dee duŋ raan ɔ kual kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kual kɛn muc ti nööŋ kɛ luaak i̱ yɔ bikɛ conference di lat so ba muc nööŋ muc tɔ̱ ba ŋun la ka̱m ɣä luaak Kuɔth cie kɛ ɣöö kä muc luaak Kuɔth luɔt kɛn ɣöö mi ca ŋun. Ba kɛ tɛth luaak ya ba ka̱m ram ɛ cuc ram ɛ ca ben jek ɛ cuc ji̱ naath ba jiök kɛn kɛ. Ci muc i̱ nyiŋkiɛn ti yɔn ci na ben ca conference lat ba muc ti ŋuan duɔl gua̱a̱k kɛl bi kɛn kɛ lath kä jiɛpnikiɛn kɛn ku la survive kɛ jɛɛl kɛn wi̱i̱. Inɔnɔ ci kɛn kuël ci päl kɛ kual kɛn ŋɔak kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ ŋɔak muc thop kɛn ɣöö dee ka̱m ni kɛ na ca ka̱m ni kɛ na i̱ riaw riaw ti kɛ ti te jäl kɛ thui̱ni ti bum ti dee lät dee ka̱m ni kɛ elder disabled people. Inɔnɔ kɛ ram mi ci kuak lɛ jiɛɛk condition dɔ̱ ɛ te mi kuak ŋa̱r ŋa̱r ci kuak diaal ci riar ci duɔth baaŋ ɛ tetkɛ. Inɔ nɔmɔ ɛ cuäär dun ɛ cuäär mi jɔc thil ram mi gak thi̱n in directive stealing. La cuäär mi kual duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Inɔ cɛ lät ci cuäär ca normal but ci dhom ci ŋot thi̱n. Ala kɛn kɛ ji̱ Israel i̱ guur kɛn Bible kä ci kɛn dhom päl dhom mɛ nath. Ɛ kɛn kɛ ji̱ Israel i̱ guur kɛn Bible kä ci kɛn muc ja̱ lɔr ba ka̱m nɛy diaal in cuc kä South Sudan cien ta̱mɛ cuc na nɛy ti kua displace tɔ. Nɛy ti kɔn in tin di̱t dɔŋ tin di̱t kɛn gaat kɛ mɛn kɛ nɛy tin thil luaŋ. So ci kɛn kɛ ci thilɛ contribution mi di̱i̱t mi guic mi käm kɛn kɛ. Kɛ ɣöö contribution la jɔc la thöp kɛn ta̱a̱ ba wee luaak mɔ luäk kɛ nɛy tekɛ Western world ɛn luaak mɔ bikɛ yio̱w kulɛ yuɔr piny cɛ ta̱a̱ yuɔr community ni mɔ. Ba kulɛ wä kɔk ba kulɛ wä naŋ te luaak Kuɔth. Kä ci kɛn diaal a wee a naŋ tɔ a bɛ thil mi doth kɛ nɛy tin muthul in te luaak. Nyuuth ɣöö guam canɛ ben gak dɛɛr ci kɔn ŋuɔ̱t Baibol guur gɔaa kä dee muc dee cop kä duɔ̱ɔ̱p in la̱t kɛ kɛ. Cɛ nɛy ti cuc cam kɛ kɛ nɛy ti lo̱k ni lɛt. Ɛn ŋot ɛn wi̱c ɛ duer bä jɔɔc ɛ ca lɛn thuɔ̱k kɛ jɛn ideology mɔ bä kɛl mi tekɛ negative influence kä community. Mɛn dɔ̱diɛn ci Christianity cɛ na ŋi̱eec. Ku bi na te rɛɛk bi na nɛy ti path puath. Kä rɛɛk ɛ jɛn puath na thi̱n ci na puath wi̱c. Ci nɛy diaal cikɛ bi rɛɛk cikɛ biɛny bi lak cikɛ nyuur mɛ ram mi ci duunda gɔ̱a̱r. Mɛ mëë na bin ciɛɛr kä go̱o̱r kɛ cuk mamini kä Western world kɛ ɣöö bɛ i̱ kulɛ juɔ̱t duel bi puɔ̱nydu kula smart. Bi jal ram puɔth puɔ̱nydu bi lät in lät i̱ bikɛ la̱t. Ɛ gɔaa la gɔaa puɔ̱nydu ci bi lɛ bit mi̱th ɔ kɛ la puɔth puɔ̱nydu. Kä thil la̱t mi dee puɔ̱nydu ya̱r. Ci bi lɛ nuɔ̱ɔ̱n bi cua ram mi cuath cuath kä thil i̱ piaar kɛ thil la̱t in lät i̱ tet dee i̱ buɔt jek thi̱n. Kɛ ɣöö ba mɛn Western world ba go̱r. Ti dɔŋ ti dit raan ŋuk ni man i̱ cäŋ mi dɔŋ. Ɛ thil riɛk ban te kɛɛl. Kä ci raan dɔaŋ man dee la duɔr kä Africa bɛ nhɔk. Kɛ thilɛ kɛ yio̱w. Go̱o̱r kɛ yio̱w nɛn ti ti ka̱n kɛ kɛ. Bikɛ wä lɛl mi dɔ̱diɛn kuulɛ cam kä ci lun ɛ lɔɔcdu ŋi̱i̱c jɛ ram mi di̱i̱t bat kuulɛ go̱o̱r yio̱o̱kɛ. Jɛn gua̱a̱m bä rɔ cu ŋa̱c thi̱n dɔ̱ thuɔ̱k ni ca la̱t bɛ ya käm yio̱w ni ciaŋ. Lɛt thuɔ̱k gua̱a̱m ji̱n gua̱a̱m mi ku deception la la̱t kä bi̱i̱ kɛ jɛn duel Kuɔth. Kɛ ɣöö kɛ nɛy rin kuän in tämɛ kɛ Western world kɛ cuk mami ri̱wdiɛn kɛ ji̱ duel Kuɔth. Bi raar ɛ kɔn parkɛ luaak Kuɔth bɛ rɔ moc kɛ di̱i̱t luaak Kuɔth tekɛ jɛ kɛ TikTok bɛ rɔ lɛ la cɛ mɛth kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö ba kulɛ nhɔk ɛmɛn tekɛ Western world. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ very disadvantages. La raan kɛɛliw mi jak puɔ̱ny ni jak puɔth raar kä yath rɛc ɛmɔ ɛ duer kɛ ɣöö bi na ɛ ji̱n ram mi ku deceive ni na. Inɔ. Ɛ puɔth pa̱ny kɛ raar la cikɛ biɛny lath kɛ Christian ni ba rɛc mi ŋuɛ̈ni cɛy-tan kɛ dee päl kɛ. Cikɛ cɛy-tan bɛl kɛ tin jiäk lät kɛn. So nɔmɔ ɛn tämɛ cɛ kɔn ja̱a̱c ci kɔn nɛy ti ci rɔ ŋɛth. La raan duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bɛ kɛn cɛ bi wä lɔc nath kɛ ɣöö la wa dɔ̱ tëë mi ci rac piny mi bi päl cieŋ kɛl. Ci kɛ naan naŋ kä kac mi cual i̱ politic kɛ ɣöö ni ɣöö bi ba politic ŋa̱c bɔ nuɔɔr inɔ bikɛ cop ni kɛ ɣöö ba kɔk yio̱w nak nɛɛkiɛn tuɔɔk ɛ duel Kuɔth. Inɔ tuɔɔk ɛ duel Kuɔth ɛn politic raan gaak kä yɛn diɛn bä tin te duel Kuɔth. Tin jɔɔc ci duel Kuɔth guɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱ bɛr ɛn ɣöö politic bee nikɛ. Kä kɔn nuɔɔrä tuɔɔk ɛ duel Kuɔth kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bä tuɔɔk Kuoth mëëdan nɛy tëë la kua̱r tëë la wi̱i̱ ɛ kääp kɛ preacher nɛy ti ji̱ palä. Ni wal kɛ ni ram mi gua̱n palä mi di̱i̱t ku palä ɛn religion ku palä jɛn la lɛl kɛ mɔ la bi raan kuäär luaak Kuɔth kä ba kuäär wec at the same time. Mëë kan secularism kan ni declare wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi kumɛ tekɛ rɔ bi Kuoth tekɛ rɔ adɛ. Inɔnɔ. So nɔmɔ cɛ na yɛ nööŋ ɣöö na nɛy ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c ti jɔɔc la duɔl lɛ tekɛ gua̱a̱ bɛɛr. Kä ca bi ŋa̱c. Ci na nɛy ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c ti dee mi jiɛk lat ɛ wanɛ bat mi kɛn yɛn tac ci bi run away from it or to protect yourself. Bi wee jɛn ŋuɔ̱t in ca lat kä Bible ni wee ci raan a ji̱n näkɛ ciɛŋ kɛl ba wä jɛ Kuoth ciɛŋ guurä ɣɔaa. Inɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ culture an ci kɛn yar kɔn ku li̱w ti tamɛ däär. Kɔn nakä ti na nakä ti rɛy lɔɔkä ni ciaŋ na yiëëth kɛ na tɔkä Fangak ni ciaŋ na ti yiëëth na rɛy Gaajaak na ti yiëëth na kä Nathir. Ŋuɛ̈ni diaal ci jiɛɛn ti duundiɛn wä cɛŋ i̱ wä bä ti wal lan mal ti mal lat kɛn mal mi lat kɛn kɛ nɛy ti kuackɛ. Nuɔɔri thilɛ kɛ ko̱r at that time cɛ lat kɛ cɛŋ ɛ bi dee caŋ thil nuɔɔri nyieeny kɛ nuɔɔr. So mi kɛ ji̱ mal kɛ kɛ jiɛl kam nuɔɔrɛ kä wä kɛ ja̱a̱ŋ tin nyieeny kɛ na bi kɛn kɛ wä luäk kä wä special Salva Kiir Mayardit kä wä jiɛl riɛkɔ mɛn jak South Sudan ja te ko̱r kä näk nuɔɔrä. Kä wä kut ben bi kɛn wä jiök kɛn ko̱r cuɔ̱ŋ mi bɛ gɔaa kɛ ci kɛn a go̱r gɔl kɛnɛ wä kɛn gua̱a̱m mi ti ji̱ kɛ mal kä lɛr lan bɛ kɛm mi ti ji̱ kɛ nyuur kä thil ko̱r mi lät kɛnɛ tekɛ nyuur kä kɛm. Wa mal lat thin go̱r kɛ wa gir yɛn tiɛn te ten kiɛn ba kɛ wä ka̱n. Bi kɛn wä thop la muc bi kɛn kɛ wä kuar tin nath bi na lɔ dɔth kɛ can bikɛ rɔ ben kök sui̱ni kɛ kɛ wa thuɔk lat kɛn. So kɔn please kɔn can thuɔk can lat wuni banɛ cuc kɛ cuɔ̱c jiɛk ni guic yɛn mɛ lat na ruac thin ciaŋ. Nɛ mɛ mi bi bum la mi ji̱ ram mi tekɛ vision la mɛn bi tuɔk nhiam kä mi a lät kɔn ni. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä ram mi dɔ̱a̱r ɛ jɛ ram la riɛk ben kutdɛ. Cɛ kɛl ci riɛk ku ben cɛ ku cop ni ŋuädɛ la cɛ bi luäŋ. Buɔ̱ny jɛ bɛ kulɛ wee duŋ cɛ lɛl nɛ mëëdan. Thilɛ plan, thilɛ decision, thilɛ vision, thilɛ ɣöö nɛ ci benɛ analyzation mëë ci benɛ bɛ thuuk di. Ɛ ŋot ɛ kui̱ a malä gör duɔ̱ɔ̱p bi thuuk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ ci tuɔɔk la mi tɔɔtɛ. Tharɛ gua̱a̱ mi di̱i̱t bi cap mi jek tharɛ mɛn bi ŋuɔk tharɛ mi di̱i̱t mi bi jek. Bi cu decide before kɛn ni cop kä ji̱. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn nuɔɔrä. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ala mɛn ku kɔn influence mɛn yɛr ti diaal. Religion mi cɔal i̱ Christianity. Jɛn jak kɔn jak banɛ culture an banɛ päl. Canɛ mɛn car bä mɛ yɛn ciɛ thuɔ̱k mëë dan mëë te gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë te wi̱i̱ni. Pal kɛn kuth kɛn mëë te ŋun dɛŋ kɛn kuth kɛn la kɛn ka moc jɛn. Kɛn bɛr thilɛ wec nuäär mi cä mi liŋ cu kɛn i̱ cuath. Mɛn yikɛ mak kɔɔr cuath. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn mɛn ben wi̱i̱ biikä. A bikɛ kuak biikä kuak ŋun dɛŋ bi kɛn kɛ ben lath gua̱a̱k kɛl bi kɛn kɛ waŋ mac ci mëë ci kɛn lath cɛɛŋ i̱. Kä kɛn nuäär kɛn mɛn wä ɛ bɛ wä ben kɛɛl kɛn gua̱n tɛɛr. Ɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö cu nuäär cu jiɛɛr ɛ nuäär kä nɛy tëë wal i̱ cu wä cu wä ben kɛɛl kɛn nɛy tëë ji̱ tɛɛr yiëëth kɛ nuäär i̱ cua wä nɛn ɛ mɛn bëë ji̱ tɛɛr kɛɛl wä mɛn nyieny kɛ na. Kɛn mɛn tuɔɔk. Kɛ ɣöö mëë dan luɔth kɛ culture. But kɛ pɛl culture i̱ ram lɛt kɛ mɛ nhɔk lɛ ram kɛ interest kɛ ɣöö canɛ thil culture. Kɛ ɣöö kɔn thil culture tɛmɛ ni ciöt mi al nuɔ̱ɔ̱r ba pɛl kɛ ɣöö bi bath. Bi ram rɔ moc juɔ̱r rɔ dɔ̱diɛn lɛ rɔ kɛ jɛ ci mëë ruac tha̱a̱ŋ na tɛ ran kar kɛ ben lat ɛ mëë dan ɛn bar ɛ mëë dan ɛn ja̱ŋ kɛ ciɛ ma dɔɔni te nɛ mɛn jɛn jiɛ nath nɔmɔ. Ci na give up kä dee ka nuɔɔr kɛ ɣöö ci nuɔɔr ca mi jiɛɛk ci thil culture. Kä gör kɛ ɣöö bath jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nak kɛ na. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ bɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in thäp yio̱w kä nuɔ̱ɔ̱r nak. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nööŋ kɛ pɛl culture kɛ duŋ te kɔn kɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ti kɛ unity. Ɛ cäŋ yɛn nɛy rɛw kä ti yɛn kɛ unity la ya luak kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mi guic jɛ cuŋ yɛn gua̱a̱k kɛl cia guɛl thil nɛy ti cuŋ gua̱n tɛɛr. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ yɛ luak yɛn ku la te ko̱r ala ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. First World War, Second World War, tok kɛ individual. La tok ram kɛl jɛ la te tɛl kɛnɛ ŋak. Mɛ bi na nɛ diaal thi̱n bi na nyieny mi wa ram mɔ tiam bɛ te ram ɣɔɔ ram mɔ bɛ te ram ɣɔɔ ram mɔ dɔ̱diɛn mɔ mɛ ba ko̱r mi di̱i̱t mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɔɔthɔ. The same to mi ci nuɔɔr mi cikɛ ro̱diɛn unite dee te wec mi dee kɛ guic ɛn ɣɔɔ nuɔɔr cia rɔ lɛl ɛn ji̱ South Sudan yɛn bia cuɔ̱ndun tɛɛr yɛn diaal cia mat bɛ yɛ luak. Mi thil ni mɛ thil kä yɛ mɔ mɛ dee yɛ tiam bɛ yɛ luak. Dee na luak kɛ mɛc mi cɛ jɔɔc cɛ na tiam ɔ population. Dee te wec mi kɛc mi dee dee di naŋ directly dee yieth kɛ wec in dɔ̱diɛn ci rɔ mat jɔɔ nɛn tɔ̱tɔ̱ni. But kɛ guɛl na thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee luäk na kɛ raan luäk ji̱n kɛ lat dhundu kɛ luɔtdɛ. Bi kɔn a lat ɛn ɣöö nakä nɛy bi nuɔɔr ɛn te gua̱a̱ mi̱i̱t in cɔal nuɔɔr wëë bikɛ bi raar bi kɛn lar ɛ kac. Kä mɛ te nɛy ji̱ diɛn ŋu ca nɛy näk mi nakä ni na kɛ kui̱ döör. So nɔmɔ bɛ ram min li̱i̱ŋ ɛn bä min go̱o̱r ɣöö dee na bi luäk bɛ lɛ ji̱th lɛ piɛŋ gɔaa kä ɣöö nɛmɛ a kɔn guic ɛn ɣöö thuɔ̱k kiɛ ŋa̱t jɛn kul te delay min di̱i̱t mɛ. Kɛ ɣöö ca nɛy te rɛc mɔ ca ŋäc ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ci nɛɛkiɛn lo̱k. Ti go̱o̱r ɣöö nakä na cikɛ na loc ala business asset ki business good and service ti kɔk kɛn kɛ. Inɔ ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ lɛt kɛn thuɔ̱k nɛy te dɔɔr i̱ kɛ thil nɛy ti muthul ti ruac kä kɛ dɔ̱ duundiɛn dɔ̱ mi jiɛɛk. Lo̱k kɛn kum mi dee development lat. So nɔmɔ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku ɛ confuse kɛ ŋu ɛ pɛl culture kɛ through Christianity. Inɔ. Nɔmɔ mi ca jɛ a lar kɛ cäŋ bi yɛn a bi raar ɛ bia gaak kä bia lar ni ɣöö kɔn cɛytani ɛ kac. Ala Baibol ɛmɛ ŋa̱c jɛ nɛ diaal kä ca ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱p kac mi ci mɛ lät yɛn. Ŋa̱c jɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Kuoth di pal kä di rɔɔd gaŋ. Ala tin go̱o̱r Baibol ɔ ra ɣöö ci bi jiɛɛn wi̱i̱ duŋ ran kual. Bi lɛt. Ci bi jiɛɛn wi̱i̱ raan nak baŋ ram mi kɛn ben kä ji̱ mi thim mi go̱o̱rä kä ji̱ nyuurɛ nyuurɛ. Bi nyuur kɛ nyuuru bia nyuur peaceful kɛ ɣöö ta̱a̱ nhɔk ɛ tëkdu bi ram mi nhɔk bɔ̱ɔ̱dɛ ɛ tëk. Ɛnɔ ci raan bi kuɛth baaŋ kä kɛn ji̱ kuɛth. But mi ci raan kɛ lät kä ji̱ bi rɔɔd dhil defend. Ɛ jiɛn ɛ ku Kuoth ku na lɛ ka̱m raar kä Pharaoh kɛ ta̱a̱ ɛ jiɛk ɛ guic mëë lät Pharaoh naak kɛ jɛ. Cu na ka̱m raar tet kä Pharaoh cu ji̱ Mɛthiɛr cu kɛ näk ala puɔ̱nydɛ Kuoth Nhial. Mɛ jiɛk ɣöö dee raar defend ɣöö ku Kuoth ji̱ Israel defend kɛ jɛ mɔ. So question mɔ very vast. Ciöl ji̱ ŋuan ci kɛn dee luaŋ kɛ ɣöö ku kɛn answer ni ɣöö i̱ ɛ thuɔ̱k. Ɛ bɛ tekɛ ɣöö ɛ mëë luäk Kuoth Nhial naak jɛ i̱ Kuoth i̱ ɛ dueer. Mëë näk ɛ ji̱, mëë näk ɛ Pharaoh kɛn ɛ dec ni. Kuoth col ni ɣöö na guur kä na kä wuɔc cɛ jiö nɛɛkä mi cia ku lo̱k muundun ɛ kua duɔth muundun, but nɛɛkä naŋ ɛ kä wä gua̱a̱m ɛ rial kä bi wä te thi̱n lo̱k kɛn ɣöö wä na. Kä cieŋ kɛn kɛ jiɛk. The same to kɔn nuɔɔr ɛn ta̱a̱ mi ku raan ben ŋä lɛ̈ɛ̈ndan bɛ tec kɔn ben cua̱th bɛ kɔn ben näk nyuur. Ɛŋu dee kɔn pen kɔr kɛ jɛ ram. So nɔmɔ ɛ laziness cɛ use diaal cɛ kɛ jakä ci ka lazy. Na thi̱n te tha̱a̱ŋ diɛ leny mɛn kɛ dee ciek dee raan yia̱t jɔk ɛ thɔr ɛ bi raar bar. Tet kiɛn ti bɔy ɛ pak ci rɛ ni ɛ tet kan. Kɛ ta̱a̱ ko ɛn Christian. Cäŋ ɛ puɔr ci raan ɛ puur li̱w ci ɛ mɔr ɛ bath wi̱c. Duni jal jɛɛl ni kam conference ni. Nakä na dee wec ɛ bi liŋ mä mɛ ɣɔk tin dee ɛ kuɛn mä ba lɔ pɛc bä. Ci ruac thi̱n. Jäli kam nath in gua̱a̱m. Cɛ kɛl kɛ nɛy tɔ̱ bi wä pɛn baaŋ thilɛ ran foundation ca dɔ̱ a dɔ̱ run ca ciɛ mɔ lɔ näk ca ɣɔk lɔ naŋ. Irun wä ji̱ mucni ti la muc thok mi wä miɛr bi muc kiɛn lɛl wa gaa kä tuŋ tëë nɛy ti gual lät kä kuackɛ. Bi ram muc kɛ tɔ̱w dhɔrɛ. Dɔ̱ ba cu wee mi ta̱th kɛ luaak ba cual nööŋ ni kɛ kä la̱t kɛ ni kɛ luaak. Banɛ cu bɛ la̱t ni luaak kɛɛl kɔn diaal mɛ kɔn ji̱ mucni ba bɛ la̱t nhiamdan. So mi wa lɛl nɔn bi luaak thi̱n a ti ŋuan ti bi wä thi̱n. I hope. Duŋ lɛl jɛ nɔn tɛɛ bɛ thil muc thil ram dee ti luaak. Dee wi̱i̱ a jiɛk ni ɛ go̱o̱k ni ɛ diaal la dee na la ko̱o̱n ɛ ɣöö wanɛ pal. Ri̱w nath wëë kɛ benefit ni ti ŋuan ti wa jek luaak. Tha̱a̱ŋ nath wä kɛ go̱r kä ba wä nɛn ben wi̱i̱ a ram mi gɔaa ba wä te ciek bɛɛcä ki bi te ciek ba wä bɛc ɛn ciek wut. Tha̱a̱ŋ nath wä ni kɛ ba wi̱i̱ a muthul ba muc ba wi̱i̱ a jiɛk ba gɔl ba rɔm wëë ki ba rɔm wëë kɛ. So ci na wä kɛ wa pal Kuoth. Inɔ. Nɔmɔ cɛ kɔn naŋ kä ci kɔn Christian ni gɔaa kä ci kɔn ni cɛytan ni gɔaa dee kɔn gaŋ. Jɛ no̱ŋ failure te di̱i̱t kua kɔn näk jiɛk nɔmɔ kä yar kɛ nyin kɔn. Ɛ kɛt kɛ na bɛr ni nuɔr mi jur mi duaar mi miŋ kɛ thuɔk kɛ kɔn miaŋ la thuɔk kɛ jiök bɛr kɔn kɔn bakɛ yɛ näk. Tëë tha̱a̱ŋ nath i̱ can wi̱cdiɛn kɔɔr bɛr kä Gambɛl duŋdiɛn ja̱l kɛɛl kɛ bɛr. Waw mi jiök ji̱ ji̱n ba i̱ näk ni waal wi̱i̱ mi jäl kɔn nath. Nɔmɔ ci ji̱n mi̱i̱ŋ mi dɔaar kɛ ci ruac in lat kä ci liŋ kä lɔcdu. Cɛ cär kɛ ram mɔ lät ni ŋu. Ram kun ɛ ja̱l kɛɛl. The same to South Sudan. Ci kɛn i̱ duŋdiɛn lät kɛn celebration mëë ca kööbä ca käp. Gaa lɔk duŋdiɛn bɛ raar lät kɛn celebration kä ca kööbä käp. Thiec ji̱ Macar liŋ la kööbä ca käp kɛ liɛw. Thilɛ gua̱a̱p kööm wä thi̱n kööbä ŋa̱t gaa nɔɔrä. I̱ kɛ kui̱ mi̱eth kööb ci mi̱eth kɛ bath. Ku celebration lat kä ca ciɛ mɔɔri ca juɔc wi̱c ci ben ram mi dɔ̱diɛn mi bi ben cieŋ jiɛk run wi̱c. Ba i̱ kulɛ bɛ ruac dhɔru. Raan mi bä gua̱a̱r dɔ̱diɛn di rɔ guic pɛl ji̱ ram mɔ. Ɛ jɛn dɔ̱a̱r wum niat ala na liŋ ti dɔ̱a̱r mi wum niat. Kɛ ram mi nööŋ raan bi raan nööŋ ni gua̱a̱dɛ i̱ bɛy i̱ kulɛ bi ruac dhɔru. Kulɛ ben ti piny dee dhɔru di duel dee ji̱n muthul dee ram mi dɔ̱diɛn ben responsible kɛ ji̱ thi̱n. Responsibility gua̱n duëël a puɔ̱ny gua̱ndɛ la responsible kɛ tin te duëël. Cäŋ ɛ kum mi bee ti tɛm ti lät ɛ ci dunda cu duëël baŋ la information kɛn kɛ ji̱ bee ji̱ lɛp duëël go̱o̱r nɛy nɛ mɛn ɛn bee kɔn lat ti kɛ ji̱ responsible kɛ duëël la ji̱n bi ku la law. Cɛ cua bee töl ni duëël kac duëël. Kä mi bi raan kä lɛɛndan bɛ kɔn ruac thi̱n ku kɔn lɛ bɛ lat jiɛk. Ruac kɔn kä lɛɛn kä cieŋ kɔn jiɛk. Nɛy ti nööŋɛ dee car pɛl kɛ. So cikɛ nɛy ti pɛl kɛ dɔaar. Kɛn characteristic dɔaar ku kɛ raan ɣä nööŋ mi bi na bɛ näk jäl kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kua kä lɛ use la tool mi nak kɛ na kä tha̱a̱ny kɛ run bi luk kɛ jek. Dɔl kɛn töök dɔl lät kɛn mi gɔaa nɛmɛ cieŋ kɛl bi na wiɛth thi̱n kɛ mɛr. Gaatkiɛn bit kɛ köö cikɛ te gaat wun te dee raan gua̱n correct. Ɛ mi ɛn yɛɛr mi dee gua̱a̱r dee correct dee jiök ji̱n ɛ cäŋ bä lɛ kɛn ɛ cɛn bä gɔ̱a̱r kä Uganda tin lät ɛ cikɛ jiɛɛk ɛ tɛk kä social media run. Bi kɛn nɛy lɔ jɛ gua̱a̱r din lɛl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ nɛy lɛl cuc kɛ cuɔ̱c cuc gaat nuɔɔr diaal mi kɛn yio̱w kɛn tin lät tɔ̱ kɛn lat bɛc bɛc ɛmɔ nɛy lɛl cuc kɛ cuɔ̱c cuc gaat nuɔɔr. Wër jiɛ nuɔɔr wä tɛn jiɛ nuɔɔr ya wä rɔɔd kä mɛ lät mɔ. Ɛ nɛy cuc. Gɔaa ni ɣöö bi nɛy cuc ɛmɛ bi wä ben kɔr cuc cɛŋ kɛl bɛ nɛy jek la thil nɛy story mi jiɛ kɛ ɣöö mɛn go̱r kɛ story. Ciɛ kuäär la source of income. Ɛ mɛn lät i̱ ji̱ raan ɛ jɛn gua̱a̱n di mɛn cam jek thi̱n. Whether ku duŋdu a puɔr, ku duŋdu a gath, ku duŋdu a ŋu. Mi canɛ kuäär la jɛn la mɛn ban duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ näk ɛ jɛ mɛ kua raan la pɛl ɛ kuäär tɔt ba i̱ moc ɛ kuäär ni cam mi bi naaw näk ɛ jɛ kɛ guic jɛ thil mi dɔ̱diɛn mi dee lat gɛɛr kuäär ɛ dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Jurɛ kɔ̱kiɛn ci kɔn yu gee kuän ca kɔn lath gua̱a̱k kuan. Kɛ ram mi la waŋ ram mi politician ci nɛy tin politician kɔn mɛn ca jɔw da̱a̱ liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kɛ ci kɛn bä raar bikɛ ruac. Ca kɛ moc kɛ kuän ca kuän cu gee kɛ mi̱thkɛ. Kua nal ɛ näk kɛ kui̱diɛn nɛy ti ci kuän pɛl ŋäc kɛn ɛn kuän ɛmɛ cɛɛŋ kɛl ba jek ɛ lat nɛmɛ. Ci rɛ ca ben dan ɛ ca cäp raan guay ɛ wa ca ŋɔak da̱a̱k thi̱n mi raan wee bä mɛŋ ni pi̱w. Nɛy diaal te ley diaal te kui̱ cɛrkiɛn ram a mɛŋ rɔ kuän cɛ lɛl bä kuän ɛmɛ bä lɛl bä yaŋ ɛ lony bä yaŋ ka̱n nɛmɛ mëë ci ku mi̱th ci ku riaŋ. Ŋäc raan ɛ bi na ben walɛ ba pi̱w ben gɔ̱r. Ci wan ci raan jiɛ wä mɛk ni pi̱w. Ani na bi luny jɔk ca kuak diaal a mi luɔc raan kɛ kui̱ pi̱i̱ni. The same to this one. Te a kuän ja kam nuɔɔrä kua nɛ kiɛl ɛ näk cɛɛŋ kɛl ɛn wä lia̱a̱ nɛɛni kiɛn wä thuɔ̱k. Duɔɔrä bi luɔc kɛ bikɛ luny kɛ nɛ bi nɛy ti nɛy di ci kuän kulɛ pal nuɔɔrä bikɛ kuän nyɔk jek kä bikɛ tëk nɛɛni ti kä cikɛ tëk nath ŋuan ci kɛn ɛ bath. Kɛ go̱o̱r kɛn power. Kɛ nhiam a kɔn go̱o̱r power nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ mi̱th. The same to jɛ lat kɛ Gambɛl bä nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ca mi̱th kɛn miɛth ca jek tɔ nuɔ̱ɔ̱rɛ nak kɛ Gambɛl bikɛ reform tɛy kɛn bä thok kɛ miɛth kɛ. Run can power kulɛ jek banɛ ben jiök wuɔc kuar wuɔc kä can nɛ kɛn joc. Bikɛ yio̱w wä banɛ miɛth i̱ kɛn jek kɛɛliw banɛ nyɔk jek kɛɛliw. At one ca bä lɛ moc thi̱n ba cu dak at last. Jɛn the same thing in lat kɛ South Sudan go̱r ni kuäär canɛ jek la ba central kä kɔn kɔn ja̱a̱k. Duŋni ɣöö banɛ jek kä banɛ nuɔr wee wun te ti banɛ confuse kɛ yio̱w te tɔr te ba mɔc yio̱w wa mi nak nɛ kiɛn cäŋ ca cikɛ surrender. Banɛ kuäär cu jek bi kɔn ti diaal nyɔk kɛn kɛ kɛ bikɛ yu thilɛ dɔ ba jiöŋ ɛ cia ti tay wuɔc rɔɔdun. Banɛ kɛ yu tuk. Bi kuak diaal i̱ kɛn kɛ lat bi kɛn kɛ ŋun bi kɛn kɛ pay back kɛ ɣöö ba tha̱a̱ŋ nath ba kɛ yan. Cäŋ bɛ guur in diɛɛl ɛmɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ɛn ɣöö ɛ very, very bad. Ɛn culture in ci kɔn wä thi̱n kä ɣöö päl kɔn culture an. I̱ wä kɔn kä mi ci kɔn bi wä luaŋ kɛ practice. Mi te kɔn dɛɛr ala kɛ kɔn incomplete thi̱n. Ci mɛn ci kuan na nɛɛnɛ ku ram mi tɔt mi ri̱cda nɛɛni. Lath ni ciötdɛ nɔnɔ i̱ ɛ göök. Tëë göök mi diaal ri̱cdä. Kac mi di̱i̱t mi ka̱n nɛn. Kä göök ti ŋuan kɔn mi ɛ göök ɛ puc. Dee nuɔ̱ɔ̱rä ŋot cuc ɛn cuɔ̱c di̱i̱t ɛmɔ. Köömɛ dee Kuoth muc göök ŋun ɛ bi bɛ ka̱m nuɔ̱ɔ̱rä mɔ da̱a̱ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk dee ɛ gaŋ. Ɛŋu dee Kuoth ɣä nhɔk kɔn rɛy dör guic muɔ̱ɔ̱n diaal ti ŋuan. Kä pal kɛ ci ni ɛ kɔn. So ɛ kac. Ɛ kac. Kɛ dup ti ben kɛn ti ta̱a̱ ya ca lat ni wut kɛl. Jɛn cä ben jek ɔ thuɔk ni ɣöö bath mi cɛ te thi̱n la tëëk ca̱a̱p ti ŋuan. Raan rɔ a lɛɛl kɛ lat mi ci rɔ jiɛk duɔ̱ɔ̱m di cam naath bi rɔ pɛl kɛn pɛl mɔ kɛ ɣöö bi bath bi reduce kɛ ɣöö bath mi la naath pɔl. Inɔ a dee rɔ loc ala ley dɔ̱diɛn bä. Mi guic jɛ tëë nɛy ti jäl kɛ ŋɔak di rɔ loc ala ley mi dɔ̱ŋ di na ka̱ŋ kɛ ɣöö bi tɔ̱rɔ bi bakɛ yak bikɛ lɔ jek. Mi näk bath. Ɛ jɛn nɔmɔ la thuɔ̱k kä ɛ bath ɛn ɛ nööŋ ɣöö bi na göökä. Bi na ŋiɛc ka̱a̱cni ba jäl wi̱i̱ baaŋ jal kɛ day läk na ci ɣɔk. Kä ɛn conference ti kua jäl ti bi wä wecɛ ji̱ ram te gɔl. Di ku te ni̱n ti cop wäl jäl ni piny mɛ gɔl dee kulɛ mi̱thni. Ɛ jɛn ku kul kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä kual cam muc luaak Kuɔth mi ram nhɔk wä dee gɔl ɛ mi̱th bɛ dhil ka̱n ni muc luaak Kuɔth thin dee kul luäk ni ri can bɛ kul wä ka̱m gɔl. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn wuni nɛmɛ bath kɔn cuanɛ guic ciɛ dɔɔr dɔɔr. Mɛn dɔ̱diɛn guamɛ agenda guurdiɛn dee ku guur ruacdä wëë kä ji̱ thɛy. Ala kɔn Gaa-jaak can te riɛk mi bumbum. Can te riɛk mi bumbum rɛy community kä. Mɛ nhiam ɣöö kɔn ci kɔn useless kä community nuɔɔrä. Can thil luaŋ mi banɛ luaŋ. Kä min thil kɛ kɔn luaŋ. Ɣöö ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ thia̱a̱c mɛn daan tëë man di̱t mi ben cɛ ruac ɛn gua̱a̱m cɛ lar ɛn ɣöö ala kumɛ Salva Kiir Mayardit la go̱o̱r nɛy ti ŋuan kɛn. Ala gua̱a̱th ɛn dɔ̱ di lar cɛ ruac ɛ gɔaa lɔŋ duun ɣöö mɛn la ŋa̱t thi̱n la ciɛ waw ciɛ kɛn nɛy ti ŋuan Gaa-jaak, nɛy ti ŋuan kä Gaa-jaak kɛ population. Kɛ ciɛ rɛŋ. Ɛ kɛn dee ciɛ waw matɔ kɛ ciɛ ja̱a̱n ɛ la one third, ɛ la one third of ŋa̱t bä, ŋa̱t. Ala population mi 75% kä ciɛ ja̱a̱ni plus ciɛ waw dee wä kulɛ mat ɛ ciɛ rɛŋ. Dɔ̱ dee wä duɔth mi 25 jɛn dee wä lɛny ciɛ rɛŋ mi a ciɛ ja̱a̱ni combine kɛn ciɛ waw. Ala the largest population kɛ kɛn ciɛ rɛŋ. Inɔ. Mɛ nɔŋ failure ti jɛn cɛ te kä ɣöö i̱ ciɛ waw thiay. Ci jɛn. Ala failure ti bee kä ɣöö kɛn Gaa-jaak in general kɛn diaal. Ci ŋuani nɛy tin ci rɔ lɛl i̱ kɛ tɔr ɣɔni ci na kac kä politic. Gaa-jaak cikɛ cieŋ tëë kɔn tëë lät kɛn kɛ ni wal ci kɛn kɛ päl kɛ ɣöö Gaa-jaak bä tha̱a̱ŋ nath päl kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë dan ɛ te Gaa-jaak mëë te diɛn cuŋä. Ala rol Gaa-jaak da̱a̱ rɛy ran kɛ jɛn ɣöö bi rɛt a bi wän change ja̱a̱n mi wi̱i̱ kä Western Nuäär. Mi cop cie Gaa-guaŋ. La ci rɛ ram ci cop thar jiath mi tekɛ tiɛp kɛ jɛl a jiec ca. Ret de, ret de, ret de ɛn ɣöö bi jal in dee tɔ̱ɔ̱r mandaanɔ bi tëk bumɛ tet. Pal juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn i̱ raan dee cak cäp ni ɛ jɛl rɛy Gaa-jaak naan kuɔ jal kɛ ciök mëë dan. Mëë cɛ ben tëë nɔɔnɔ cu Nuäär cu ben kac nhial kueth kɛ Gaa-jaak, Gaa-jaak kɛ gaat nath kɛ naak nath thi̱n ɛmɛ nɛnɛ. Ci naar ben ŋi̱eec bä kɛ ɣöö kɔn gaat canɛ jiääk rɛy Nuäärä kuanɛ ciaŋ kuanɛ päl ca ciaŋ päl na nyuur na tetkiɛn kuak buɔ̱ɔ̱riɛn. Ɛ jɛn ku Gaa-jaak lɛ ja̱a̱n ta̱mɛ ci ja̱a̱ŋ cop ni thi̱n kä na̱a̱k kɛ bär. Gaa-jaak tɔ̱ te duŋ loc kɛ ciaaŋdiɛn ëëdan la puɔ̱ny bär ci kɛn dee te Gambɛl dee kɛ jiɛɛn kɛ ni puɔ̱ny Gambɛl pa̱a̱r wi̱i̱ i̱ täŋ a te thil ram dee te thi̱n. Puɔ̱ny Gambɛl dee kɛ jiɛɛn thi̱n. Kɛ ɣöö dee rik tuɔɔk ci raan dee jiɛɛn kä Gambɛl ɛ ɣöö ben ka Abuɔl kɛ wi̱i̱ kiɛɛr ɛ bi cop. Dee näk dee kɛ thɔrbiɛl näk dee dupni mi ku jal thurbil can dee lar ciök ci dee jal ciök ɛ bi cop. So guäth tɔ̱ kɛn diaal dee kɛn ŋak kɛ biɛm. Kä ji̱ Gambɛl ci ŋa̱t ci bar cɛ dee cop kä thuk ɛn daan rɛy thuŋ biɛyni kɔn bɛ jal thi̱n. Ci Gaa-jaak cikɛ ciaŋ mɔ ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ ciaŋ päl ko̱ ca na kueth cikɛ kɛn yu liŋ ɛn ɣöö mi kueth kɛ na Nuäär a lɛl päl nɔmɔ ci na nyuur ca gaat ca päl ca nɛy ti la gaat tëë kɛn ɣɔn ɛ bi buɔ̱m bi ŋɔak lɛl ca ben duac kɛ kumɛ. Mɛ mi a kumɛ no̱o̱ŋ rɛy Gaa-jaak ca ben ja rɔ̱ŋ ni kä Kɛbɛlɛ ni kui̱ buny. Kɛ yɔm mi ji̱n lät duɔ̱ɔ̱r ba i̱ cu kɛp ni kä Kɛbɛlɛ raan Kɛbɛlɛ kä dun ci kumɛ rɔ̱ŋ ji̱ nath. Ci thil gua̱a̱r na te space kɛ bi na duɔl ki bi ram mi go̱o̱r lät mi jiääk bɛ plan lat bɛ rɔ kök dey. Bɛ kään ya ŋäc ɛ kumɛ. Ci kumɛ rɔ̱ŋ ji̱ nath ci na te riɛk ɛn tɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn ɛmɔ la weakness kä Gaa-jaak. Ci ɣöö Gaa-jaak kɛ weak kä ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Gaa-jaak kɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ kɛ nɛy ti jiäk. A lat yɛ gɔaa kä ba lat yɛ bä nɛy ti kɔ̱ŋ ti lɛm ti kɔn ti ŋäc Gaa-jaak ni ɣöö Gaa-jaak kä ko̱r ɛŋu lät kɛn ɛmɔ. Mäni mëë kual lɛ fresh in lat kä Sudan. So gaat Gaa-jaak tëë kɔn mi ɛ tuŋ mi te Gaa-jaak thi̱n la bɛcɛ la ko̱r ɛ la jɛn ɛ ko̱r mi jiääk. Mëë käm kɔn ro̱l raar kä Jalap. Gaa-jaak ti ŋuan mëëdan te ɣä dee kɛ cikɛ thuk ɛ lia̱a̱k in diaal li̱wä ni kɛ ɣöö ji̱ ko̱r ti te ko̱r. Ri̱wdiɛn näk kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tini ti te kɔn kɛ kɛɛl in täm tha̱a̱ŋ ni a näk kɛ Jalap. Li̱wä ni kɛ ɣöö te kɛ ko̱r. Inɔ. Tekɛ nɛy ti jɔc nikɛ puɔ̱ny köör pa̱nyɛ ci ma ɣöö moc kɛ nikɛ guɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ɔ̱k dee moc guɔ̱r ram maar yɛn. Jek kɛn guɔ̱rkiɛn nikɛ duec maac. Duundɛ ɣöö ci Gaa-jaak ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ kɔn bin kɛ riɛt ɛmɔ tha̱a̱ŋ nath. Cikɛ ben kɔn bin kɛ luaak Kuɔth ca naŋ kä politic. Politic ci na nyieeny. Duundɛ na biɛt la lat kɛ ni biɛt kä. Ci kɛn kulɛ wä cuɔth thi̱n kui̱ kɛn ɛ politic la lät i̱ biɛt kä kä gaŋ mɛn dee lät i̱ kɛ biɛt bɔn wä dee community gaŋ thil mi bi wä community. Wi̱i̱ la deal mi wä deal mɛn guɔth mɛn dee yɛ guɔth pi̱w yɛn ji̱ community kä nɔmɔ. Nɔmɔ ca bay kɛ bay ca bay mɔ Nuäär diaal. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Gaa-jaak weakness diɛn kä Gambɛl. Ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ci na ben gɛr kɛ time ɛ bäkɛ tha̱a̱ŋ kuec bä jɔk. Cɛ ben ɛ kumɛ nɛn ti ji̱ luɔm dual dual. Nɛy ti nhɔk ni rɔ̱diɛn. So nɔmɔ cɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni wee na däk piny. I̱ yɔ ram mi gua̱l luɔm kɛ gua̱l luɔm ram mi dual dual bɛ cu nyuur no̱ŋ bɛr thik rɛn tin la nuɔɔrä kɛ. I̱ gaŋ kuäärä kɛ. Kä gaŋ rɔɔdɛ kɛ dualɛ. Guiɛ jɛ mi wee kɛn ɛ bɛr lɛ lɛr ba näk ɛ bɛr. Yɔ mi bɛr mi jiɛk lat bä cäŋ ciɛ ŋa̱c. Kä jɛn tekä position cɛ bɛr cɛ kɛ bi lɔŋ kɛ wä bɛ ko̱rɛ kɛ wä dual a guiy jɛ ba bi̱i̱m ba näk ba threat ni kɛ wä ba la threat ni ji̱ gɔaa mi wi̱i̱ lat mi gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n bi lar. Ɛn ci wä bi raar kɛ maktab. Bi raan wee cɔt bi raan laŋ mi ji̱ ram mi dual dual. Ɛ ko̱ ca kum dual dual kä kum thilɛ mi dhal. Ca nɛy tëë la wɛ̈th kɛn diaal a duac raar kum tëë ŋa̱c kɛ ŋɛɛny kä nuɔ̱ɔ̱ri raan duɔ̱ɔ̱r lat nhiam nath. Ca kɛ duac jɔ̱ɔ̱r kɛ politic ca woc. Ci ku duɔth biɛm rual tämɛ rɛy kumä kä Gambɛl. Kɛn biɛm rual kɔn a yak te diɛn. Ɛ mɛn bä ku lar in ji̱ sey community jɛnɛ. Ala ji̱n gat Gaa-jaak mi dɔl wä diɛɛr kä South Sudan. So kui̱c ŋɔak lɔ̱ŋ rɛy tɛɛkä dukun wä diɛɛr ɛmɔ däk ba däkɛ mi wee dak wä ji̱ kɛ wä surrender ba i̱ wä ti thi̱n joc. Ci kɔn wä Salva Kiir Mayardit. So mɛn bi tuɔɔk di̱i̱t nhiam bɛ kual guic ɛmɛ kual lo̱k a ci tuɔɔk a kɔn ci surrender. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn wä diɛɛr ɛ gua̱a̱th mi tekɛ ŋa̱t mi di̱i̱t ɛ gua̱a̱th mi te resistance ni wal. Mëë tɛɛr mut duŋ kɛnɛ British. Kä ɛ yiëë thi̱n kɛ ji̱ Italy. Ɛ la tëë la cɔal Taliat. Ɛ kɛn ti diaal tɔ̱ ɛ gua̱a̱th mi jɔɔc bar cieŋ ka̱a̱ŋ ɛn daan. Ci rɛ kɛ diɛ jɛ dee ca̱a̱n jɛn kɛn a ko̱o̱p kä Lɔw ca ka̱pdɛ bumɛ. La nɛy ti ŋuan la näk ɛ jɛn diɛ jɛ bä ci ɣöö bum nɛ kɛ lɔ̱ŋ, but tëëkɛ mi te thi̱n. Mi Kuoth rial kä kööb bɛ buɔ̱m bɛ te thi̱n. Kööb mi ci cak wä thi̱n ci ɣɔw rɔɔn ci wä thi̱n. La liaal la di̱t ɛ kui̱du. Tɛn dee kɔn Gaa-jaak jiɛn pa̱ny gan kɔn jiɛn a may wut jiɛn a kä luŋ cuk in dɔ̱diɛn ci mɛn ti ciɛ rɛŋ in ciɛ ja̱a̱n gua̱a̱ mi jiɛn ciɛ waw ciɛ ca̱a̱ny kɛ tha̱a̱ŋ thiɛn bä tin kul te nɛɛkiɛn kui̱c ɛmɛ. Bäkɛ i̱ cakɛ lɛl la ja̱a̱ŋ. Bikɛ ciɛ mandiɛn bi kɛn kɛ bi näk kä ɣöö ɛŋu cia ilɛ la ja̱a̱ŋ ɛ lat ca nɛy ri̱t kɛ jɛ la ja̱a̱ŋ ŋu lo̱k yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ɔ. Mun nuɔɔrä ɛ mun Gaa-jaak. So ji̱ ram mɔ tëkdu ba tëk mi bec bec. Kɛ ɣöö nɛmɛ cua car dɔ̱c ɛ bä thuuk. Bɛ thuuk. Ala mɛn dee ku lar community nuɔɔrä cɛ ŋi̱i̱c cɛ kɔn lar yɛ community nuɔɔrä mɛn tekä Western world. Kä ga community Gaa-jaak tekä Western world, sorry. So mɛn dee lar yɛ jɛn. Yɛn tëëkɛ mi banɛ lat, we are powerful economically. Kɛ ɣöö cäŋ thop ni yio̱w ti jiɛn da̱ŋ rɛw ji̱ ram gua̱a̱kä duan kä mi ca thop ni ti ŋuan bikɛ rɔ duan bikɛ mi di̱i̱t bi kɛn ɣöö nööŋ gua̱a̱ mi kui̱ pa̱a̱kä. Kɛ ɣöö nɔnɔ la source of power bä lɔŋ ɛ financial, ɛ finance. Gua̱a̱th in jekɛ power thi̱n kua jak na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ economic. Kä jɛn yak kɔn ja̱ŋ bä kui̱ yio̱o̱n kɛ ɣöö kuɔk nɛ kɔn kɔk yio̱w wi̱i̱ a nak nɛɛkun. Ɛ köö te kɔn kɛ yio̱w kɔn ji̱ Western world. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn Gaa-jaak bia nyuur ci mëë cä la̱r yɛ kä video caŋ ɛ bɛ nyɔk repeat again and again. Please nyuɔrɛ ɛ la tëëkɛ ti banɛ ka̱m raar. Ti ci kɔn bia pek mi lät kɔn. Mi tëëkɛ gat Gaa-jaak mi te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ tekɛ riɛk. Ca bi luäk rɛy riɛk kä dee yäŋ li̱w bɛ li̱w. Ca bi luäk ɛ community GCA ni mi luäk raan mi relative de mi ci nhɔk. But ci community GCA cɛ bi luäk ɛ cäŋ li̱w bɛ dhil li̱w. Mi ci ram mi te kɛɛl kɛn gua̱n tɛ̈r. Mi cɔal Salva Kiir Mayardit the same to mi ɛ gat Gaa-jaak bi yɛn Gaa-jaak tin lät Ethiopia kä tin Ethiopia tin tekä Western world. Mi ɛ gat Gaa-jaak mi jäl kɛɛl kɛ bɛr mi ɛ te riɛk. Cua luäk, cua ni pek ram luäk kɔn at that time. Mɛn dɔ̱diɛn gɔaa nyɔk ɣöö kä Western world wanɛ tëë nɛy ti ku Salva Kiir Mayardit ku kɛn support. So kɔn cɔal kɔn Gaa-jaak ti gaat Kiir ti Ji̱kɛny ti la nuɔɔrä ti wëë yiath kä nuɔɔr. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci kɔn ja̱ŋ mi gua̱n tɛ̈r ci kɔn go̱r. Ram mi la nuɔɔr wee mi tekä gua̱n tɛ̈r bɛ nyɔk la diec ci ta̱a̱ cä lat ɛ cɛ ŋi̱i̱. Ɛ cäŋ bi kɔn duɔth la nɛ diɔ̱k kä community. A ci te ji̱ community kä mi kɛn mɛ lät ɛ kɛn ɛ päl. Kööbä community bɛ mi guɛl. Bɛ na nööŋ ram mi thia̱a̱c di̱i̱t bɛ na jiök luakä jɛ. Bɛ lɛr kɔn bɛ kɛ nööŋ thia̱a̱c di̱i̱tni. Ba kɔn moc kɛ riɛk. So nɔmɔ cäŋ banɛ dak ɛ nɛy din jiäk ji̱dan kä kur filtrate kä wä. Cäŋ kɛ ri jiɛɛdiɛn mɔ thuɔ̱k. Bi wä luny jɔk gua̱a̱ wä luny jɔk jɛ mɔ ala ben kɛn. Cuanɛ kä mat thi̱n i̱ kööt ti raan kɛ yiëë wɛl kɛ bɛ kɛ lɛl ŋa̱t ɛ luäŋ. Kön ɛmɔ jɛn la disadvantages ɛn ɣöö te nɛy ti jiäk tekɛ ji̱ nath jɛn ku kɔl näk rɔ̱ nuɔɔrä kɛɛliw kä nuɔɔr in general ben mi cɛn cɛ wä jiɛn ɛ Gaa-jaak. Mɛ näk kɔn ɣöö ci kɔn rɔ combine bi nyuur i̱ ram bi wä näk i̱ yɔ mi ku lɛr lɛ thop te nyuur ɛ kɛɛl liŋ ɛ ŋäc jɛ bä ram mi ci thia̱a̱c bä. I̱ ɛ nuɔɔr mɛ dämaar ɔ nɛy te kɛɛl kä te yɛn kä different ŋa̱t, different interest tin näk naar thi̱n. Ci rɔ distance kɛ jɛ lɛr ku diaal bɛ kɛ thuk ba i̱ kul bä muɔc riɛk kɛ jɛ bi nyuur in guam wala biɛm kɛn kul te nɛy ti la ni mɛn ca wee ci kum ben wi̱c in bikɛ yuk köök kä bä wi̱c kɛ mɛn kɛɛl kɛ nɛy tin te na guam mi ku rɛ liɛp guam la security jiök kɛ na wiak kɛ direction mɛn a na thilɛ kɛ mɛc ci dee thuk ci nɛmɛ te nɛn thop kɛn lɛr yɔc kum i̱ ben bikɛ rɔ yuk jiɛc bä wi̱c kɛ ji̱ kum kɛ nɛy tɔ. Köö ji̱ raan mi ji̱n gua̱n tɛɛr mi gua̱n tɛɛr gua̱a̱r käpɛ cɛ joc thi̱n dee ci wee wa. Ɣöö ji̱ ram mi te thi̱n wen kulɛ te thi̱n la security la waŋ kä ji̱ tɛɛr ti ji̱ nath. So kɛn ɛ tɔ̱ mi kɛn kɔn kɛ wee rɛydan. Ci mɛ lät kɔn ɛ wä pa̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ. Ala community yɛn bia do̱nh ni tɔt thi̱n community mi cɔal kɛ community Gaa-jaak. Kɛ ruac ɛ Gaa-jaak ɛ ta̱mɛ lɔ̱ŋ. Cuan ram mi la raan nuäär weu mi kɛn lar gaar ɛn du ni mi cɛ päl lɛ puc ɛ ba ŋɛk. Cuan ɛ lath thi̱n i̱ kɛ Gaa-jaak a bɛ i̱ ŋa̱t. So nɔmɔ bɛ community dun bɛ yar. Kɛ jɛn kun nɛy ti ŋuan bä lo̱k kɛn wä mat kɛ rɔ community ni. Kɛ wä la guic bi rɔ wä jiɛk mi lo̱k i̱ jiɛ community kä kɛ wä dɔ̱ nɛy ti jiɛk ɛ thi̱n ti. Ti dee tik nath wä ŋa̱r ŋa̱r. Ti dee secret nath wä naŋ. Ti dee conversation in lat kɛ kui̱ rikä dee kɛn wi̱i̱ a guɛl kɛ riɛt i̱ jiäk. So dee na gak a forum. Kɛ ɣöö mɛ lat kɛ jaŋä nhɔkɔ nɛy ti kui̱ ŋɔak nhɔkɔ nɛy la kar ja̱a̱n tin go̱o̱r raan ɣöö locɛ guayɛ dan i̱ bä gua̱ndɔɔŋ thi̱n. Ci ram mi nuäär in thuɔ̱k cɛ dee mi nhɔk kɛ bä wä lɔcdɛ bɛ guic ɛ thuɔ̱k ni lat kɛ mɛ gɔaa. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɛ ko̱ yɛn tiɛtɛ ro̱o̱dun tiɛtɛ gua̱a̱n thop yɛn yio̱w thi̱n tiɛtɛ nɛy ti luäk yɛn kɛ tiɛtɛ nɛy tin te kɛɛl kɛ yɛ kä forum ni. So jɛn dee lat yɛ mɛ walɛ bia te mal.